Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tai. Amin. Hurian itu hata ni debata di hita di minggu pa-22 Hondung Trinitatis imanatar surat di buku Job bidu 42 ayat sada tolhas tu ayat onom. Job bidu 42 ayat sada tolhas tu ayat onom. Hujahauma di hita tapai hutiu ma do takas. Dungi ninna si Job ma mangalusi Jahoba. Nuaing pe asa huboto. Tungguru dok mudo luhutna. Jaladang hasudatan sakap ni roham nanggosada. Isedo ibana na paholom tup-tupan so marpadibangon. Tongon tahe. Nungahu hatahot tutu na so huatusi. Halonganga doa kay. Salpusian rohaku. Jalan naso huboto. Uatangi homma. Naing ngau makatai. Adong do naing sukunok kutuho. Asaho pabotohon tuau. Nungan yan dibege pinggolhon lingona taringo tuho. Alay anggo nuaing. Nunga dohot mataku marnidaho. Dibaheni jo ramaau. Jala husol soli dagiku hudul di bagasan orbuk. Dohot sirabun. Ido yang go sahat ni turpuki. Hama kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Oma obas parpudi hami marjamita. Dung makobasi hami 2 tahun 2 bulan 20 hari. Tengok dah bagian di jamita deh. Pon na daulat na burju mabir mi dade mata jala di padau rohana sian hajahaton bado tutu amanginang. Kita mamangalusi jala mangarajumi. Kita no botosa taringot tu hadirionna. Molotung pehusuk kusongoni anong dapok rohata do ado makna suku-sukun na hubayan nekin. Di manakah letak kita? Apakah 50% sudah ada seperti itu? Iman kepercayaan kita. Jadi molosian akan namasa di parnguloni si Job. Mungkin banyak orang yang mengatakan saya tidak sanggup seperti imannya. Alaniaha tawereng damanginang gokpe persoalan di perkari joata gokpe persoalan isarana di dongan akabestiniba gokpe persoalan di akadongan saarisan gokpe persoalan akan di huwaliang niba molo di jabuniba damedope adong do gogo di basad diri tohodo yang manginang ido kan borak pe kata tangan nadia dopan. Kalau rumah itu keluarga kita tinggal bisa mengatakan happy home, maka kita akan kembali ke rumah dengan kekuatan yang full, berangkat kemudian menghadapi masalah tetap dengan tenaga yang full. Jadi si Job dang dapok nai. Baik kok kamu mah bohado parukilon na dok-dok na lau mangadobi akka persoalan ningolu. Ina tanah pedoho do mabaheni bahana gabi kali. Bereng makaya nakonna. Mako rusude. Dungi tahida musi ale-alena. Nataripu do bestiniba. Hapi boy do mabahen. Mauk diri niba. Do sada buku nama dok songonon. Jobs, the victim of the society. Atau korban dari masyarakat atau netizen. Nuhaing kan molo misal lamar medsos. Adong do pedison na somar Facebook. Asa hubainan non. Apalagi tading-tadingan. Lau mabain Facebook tua kena tua-tua. Na tua-tua dunua yang na lebih semarak lau mar Facebookon. Molo kana muda ngatu Instagram na sida manang tu TikTok. Do Twitter nina. Jadi molo isarana binain status atar nama bain mohop ate-ate ni dongan. Boydo nadinggap pe binain status niba. Boydo asing pamikiron ni Jolma. Ido kan namanginang. Apalagi mana sudinggan. Binaim masongoni apalagi adong nueng FB Pro asa dapok hepeng dibayan asa gudang netizen
mengkomentari di bae ma akan nama bahen asa muncul jolmai mamerengi bana. Boy do godang komentar yang berbeda cara pandang. Cara pandang ini menentukan siapa diri kita. Jadi si Joppe sasitong na boy do tadaon ni bana, bohado ibana laho mangatusi taringo tu pergumulan na dalam situasi netizen yang begitu berat menghadang dia. Job sempat bertanya, tohodo Tuhan, mahuwado akka pergumulakon masa diau. Buasa may konsongonon terjadi, ima di pikiran na. Molo di pikiraku nuaing, ali Tuhan, buasa mati kimar dengan pamatang oroes kaku. Olo do pikir songon ni molo sian hajol maun. Tetapi tidak itu lagi pertanyaan. Lakukan. Tolapu do Tuhan, alusna. Di pargugoi Tuhan ini ido nakini dewe 12 kan di patau Tuhan ini nanakin tapayuti dua kai denakin baga do hata-hata na manang lirik na yang betul-betul mengajak kita untuk memahami setiap pergumulan kehidupan. Alai si Job dison boy do di dokon ni bana nuaing pe asa huboto ninda nakid dia ya 2 molodong nama buah Bibel dia ya 2 ma di paboto ni bana nuaing pe asa huboto tunggurudok mudo luhutna jaladak kasudatan sakap ni roham nang gusadaninna. Satu pun tidak ada yang gagal apa yang engkau rencanakan. Itu kata Tuhan. Jadi jangan sampai kita memakai guru dokta. Lau mangatusi ganup akka pergumulata. Molo sanga songoni gabejia manang marisuang dosa luhutna. Jangan pakai akal pikiranmu. Tapi mohon kepada Tuhan meminta pengetahuan supaya Tuhan memikirkan apa yang terbaik untuk kita. Jangan pikirkan sendiri dang tolap taya manginang memikiri portibio dot lan na asing naik komasa di gulmik ningoluta. Boy do godang suku-suku tataringo tu pergumulan. Godang do halak sudah jatuh tertimpa tangga pula. Dungi ama do hononna dang tohoi Tuhan sakapmu sakap hangoluan dada sakap hamaguan ninna dang tohoi pergabus doi torninna do. Kalau dia memakai hanya guru dokna. Alai guru dok ni di bata marasing do memikiri taringo tu ahana masa di gulmit ni ngolutta. Atong dia masih ulah honota mangihuton na masa di si Job di bagasan obason. Allah itu harus kita kenal dia yang mencipta dan dia tahu apa yang kita butuhkan. Dang napipit si malolong di bata lo mardida akka hasu saat tamanginang. Ahado si hol ni rohatta di nuaingon. Ahado na paling rikot di ngolutta hobar tulomo ni rohani di bata. Molo hudok hobar tulomo ni rohani di bata gudang do panggiduat tanuaingon ate. Gudak kido ali Tuhan buhado on amat tanami maus mau songo ni pangkatna. Tapi molo di bereng burjuna se burju torina. Ai di dia do salon Tuhan. Olo do songo ni burjuhia ni mana karejo di dunuti mana. Gari ada tinggal ni bana do si pata akka parsaora di keluarga dok lan na asing. Alai bahasa ma holan na songoni terus akka pangkatna. Dak kenakok holan na tetap molo tetap syukur. Ini tidak turun torin nama. Ima suku-sukun atau munggil maus yang akka hadinggano. Mungkin ini pertanyaan yang muncul. Ali Tuhan berjudo nomor Tuhan berjudo gelekku. Alai ngasuman umur nalau rumah tangga. Seliling dapatan sirukap ni todi. Aduh nama asa Tuhan. Karijuna bagado. Gateng. Disimu si tetesna inna kan. Do lan na asing. Alai puasa dang laku dope inna. Adong istilah dang laku molo dialak baca kau date. Dang laku dope inna muse. Taringo tu geleng na. Mungkin pertanyaan itu bisa membuat kita jatuh kepada guru dokta dan guru dokni di mata. Mari kita belajar songon pakatayon na masa di si Job. Songon edde buku di nomor 207 ayat 2 molo saponggol wedeon guru diho rohaku tujolon. Jadi guru di dokni Tuhanido dan guru dokni rohaku alai guru dokni di batama nama asa di rohaku asa toktong asini rohani di mata nagodangi lau mabaluti rohaku namarsaki
ubay na godang akasi taunokku. Serahkan semuanya kepada Tuhan. Supaya Tuhan yang mengaturkannya. Jadi kalaupun banyak orang-orang yang memandang kita lemah, kalau kita menyerahkan kepada Tuhan, kita akan menjadi manusia yang kuat. Idonian, si Joppe, boy do taida hasurungan nate amang inang. Adong do halak bata nama dok songonon. Molotonggi, unang pitor, dibodut ninna. Molo pait, unang pitor, diutahon, manang dibolokkon. Molo met-met, unang pitor ditadikon. Molo baltuk, unang pitor digomak. Alana pait, boy do gabi obat padaoni, natonggi boy do mabain sahit naso marhaujungan. Taingok do tahe buah mengkudu, kalau langsung kita olah, kita makan untuk menjadi obat. Banyak orang yang mengatakan tumago dakwalangi torinna do. Tumago mahu jaga pamangaku hinna kan jamu, jaga mulut daripada aku sakit ninna. Kesadaran selalu datang terlambat ate manginan. Alai imana masa dingulung manang digulmi ni jolma. Molo adong natonggi unang pitor dibodut, molo adong napayet unang pitor diutahon. Songon parnguluan idoi. Ketika kita mengalami sukacita, jangan euforianya berlebihan. Karena apa? Ketika datang kesulitan, banyak orang yang langsung mau memuntahkan, bahkan menganggap Tuhan itu tidak hadir di dalam kondisi kehidupannya. Nuaing kita mak, kacamata apa yang mau kita pakai? Moladong di sona marlensa atau tudo dipakai do lensana yang terbaik supaya benar-benar bisa dipakai untuk membaca dan melihat sekelilingnya, untuk melihat keindahan. Nuaing ahado nata pakai kacamata, ahado nata pakai tentu kacamata iman yang benar. Pakailah kacamata iman yang benar, katakan kepada Tuhan, jorama au Tuhan, molohu pikiri dan berjuho diau. Jorama au Tuhan, husol soli dagiku, hudul di bagasan orbuk dohot sirabun ninna. Jadi kita betul-betul menyesal di hadapan Tuhan. Kita mengatakan, Tuhan berikan aku pengertian, disertai dengan pengetahuan, asa huboto manada sakapmu. Sakapmu, dada sakap hamaguan, alai sakap hasonangan, digulmi ni jolma. Ikonido. Jadi bagaimana kita memandang? Molo adong isarana hubay botol mineral dungi isina satonga, mungkin orang bisa berpendapat bahwa botol itu setengah kosong. Ada juga orang yang berpendapat botol itu setengah berisi. Kalau orang fokus kepada yang kosong, itulah orang-orang yang mau melihat hanya kekurangan dan hanya yang tidak baik. Tapi kalau orang melihat botol yang berisi setengah, dia mengingat isinya, dia akan mengatakan yang baik yang saya mau ikuti. Asa unang ganggu cara pandangna lau marnida aka namasa dingulmi ningoluna. Jangan fokus terhadap masalah itu terus ada manginang. Terus do ikon adongi, tiap hari adong dotong masalah. Tapi bagaimana kita mengatasi masalah? Pakai kacamata iman yang benar, berdoa kepada Tuhan, dungi raju mima, guru dok ni debatado luhutna, dang au na punasa diriku, debatado na punasa au, asa huboto mangatusi, ganup na masa digulmit ni ngolukku. Jadi ala odo parpudi sahali hami marjamita, amang inang, alana dang sudi hita marminggu di pukul 10 tayingok ma guru ni debatado sudi naik komasa di tonga-tonga ni nguluta. Naing doro hakku makaul hamu seda-seda alai holanina dah dang do tama. Ido kan makaulanani holong na do kan. Naing doro hakku neng cipika-cipiki alai holatuina kan ido kan dang do taka ama. Alai naing dorohaku, dohonoku, marsi jalanga kita. Molo ontu sudi, ano boy mahita marsi jalangan. Marsi jalangan mahita, mangaleon hatatabe,
asa di bagasan hai pason do gajang ni umur. Kalau ada sumur di ladang ninna, cakep. Ai udu tiamu mai ya teh, tarira songoni mai. Gitu kan? Yang pasti kita harus berdoa kepada Tuhan, diberikan kesehatan dan diberikan umur yang panjang supaya kita bisa bertemu kembali. Jadi huriana papituhum mana hudalanion. Nanaing hudalanion. Malotum nama rumah tangga huriana patuluhum maon. Dungna marumah tangga di nama kobasi. Jadi huria papituhum atar satonga do ya teh. Toluha lima au di huria tiki anak boru dungi pau patalionom dung marumah tangga. Jala Cibubur melekat di hati. Alaniaha disordo dapotan pasu-pasu kami. Amin. Tangi kok kamu mah manginang sehat ita. Taingok mah guru dok ni debatado nama ngalehon tuhita hai pason. Amin martangia kita.